si abang menemukan kunci emas di tengah jalan dan membawa kunci emas itu. Ia mengikuti instingnya ke sebuah rumah pinggir jalan dengan pintu terkunci. Sesampainya di depan rumah, dengan santainya si abang membuka pintu rumah tersebut dan dia melihat kotak kayu. Saat dibuka, kotak itu berisikan gambar sebuah rumah dan taman. Dengan insting kucingnya, si abang pergi ke belakang rumah dan ternyata ada sebuah taman bunga yang luas. Di sana ia melihat kawanan kucing lain yang sedang bermain. Alih-alih berdiam diri, si abang jadi ikut bermain bersama kawanan kucing-kucing tersebut.